Mana usul nih? Wastusnia tuh kah? Ya kah? Gan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musyrif rahimahullah wastusniyal yaminu 'inda man hakam fahiya 'ala niyyatihi lazil qasam. Semalam nih masalah kaidah maqasidul lafzi 'ala niyatil lafiz. Maksud ucapan itu tergantung orang yang mengucapkannya. Ujarnya aku bersumpah kada hendak lagi. Nah ini dapat diaplikasikan kepada sumpah. Aku jadinya bersumpah kada hendak berpandir lagi. Lawak berpandir lagi itu bersumpah lillahi ta'ala. Tapi maksud sumpahnya itu ala niyatil lafiz, atas niat nang bersumpah. Maksud nang berpandir lagi lawan Zaid lawan Amarnya kada. Nah itu. Maka ketika ia berpandir lawan Amar lam yahnas, kada melanggar sumpah. Kenapa? Karena niatnya nang inya maksud kada nak bersumpah tu lawan Zaid. Itu. Kenapa teh kaidahnya maqasidil lafzi ala niyatil lafiz. Maksud ucapan itu tergantung kita yang mengucapkan. Nah makanya apabila ada orang nang pinata salah-salah, jangan langsung disalahkan, klarifikasi dulu. Napa maksud nyawa nang kayak ini? Kada tahu kita maksud lafaznya itu apalah. Kecuali di sisi orang yang mengucapkan. Paham sudah sampai situ? Nah wastusnia dikecualikan benar daripada kaidah nang orang bersumpah nang maqasidul lafzi ala niyatil lafiz itu indaman hakam, di sisi hakim. Nah ini di sisi hakim nih. Wa mislu seumpama hakim al muhakkam, ya kah? Muhakkim orang yang dihukumkan. Ya juga muhakkam duna ghairihi ma, kada termasuk pengecualian selain hakim dan muhakkam orang yang dihukumkan. Nega ini lah pahiya ala niyateh, maka itu atas niat man hakam. Jadi tergantung hakim. Ujar hakim hendak sidang saksi di hendak Quran di atas, saya bersumpah diajar saksinya akan mengatakan yang sejujurnya sesuai realita dan perkara yang telah terjadi. Kada boleh ingat di hati berniat perkara nang terjadi nang tanggal tahun sekiannya. Kada kawa jadi hakim nang tahun 2023. Inya banget tahun 2002, kada kawa hatinya. Itu tergantung niat hakim. Nah ketika inya berniat 2023 maka pengecualian itu kada kena. Nah maqasidul lafzinya itu kada pas. Jadi ketika berdusta maka melanggar sumpah. Nah itu hebatnya hakim lah. Ini hakim ada sembarangan hakim gini lah, ada sembarangan hakim gini. Hakim ini orang yang diangkat oleh pemerintah lah. Asal makna hakim itu pemerintah, cuman karena terlalu luas wilayah Indonesia diwakilkannya kepada orang yang bertugas. Nah lalu hakim qadhi, nah kayak itu. Jadi jangan sembarang menikahkan lah. Orang jar nikah walinya kadada, abah mamanya tuna, abahnya kadada dan sanaknya kadada, kemanakan sepupu karo kadada berataan mamarini kadada habis. Atau inya kawin lari sehingga jaraknya tuh mencapai 2 marhalah, maka itu boleh inya menikah kepada hakim, boleh lah pada hakim. Bedakan antara hakim lawan tahkim. Di sini nang banyak salah, makanya tuan guru banyak wani menikahkan orang. Kada paham hakim dan tahkim. Tahu tahkim, aku kada hakim tapi aku diangkat sebagai hakim oleh kedua mempelai, itu namanya tahkim. Nah itu bisa berlaku pada kondisi yang bagaimana? Kau urut satu persatu. Apabila walinya kadada, kada boleh datang baik gaibnya itu matai dasar real, ya kala dasar real kadada, artinya kadada tuh hisam dasar kadada matian sudah habis, atau hukman secara hukum gaibnya itu lantaran apa? Kadada di hadapan jaraknya lebih daripada 2 marhalah, ya anggap 100 berapa? 90 km. Nah itu anggap 100 kilo dah, kita ambil yang paling tengahnya ada 80, 90, 100, 120 ya, ambil 100 sudah ambil genap.
Nah kadada. Lalu orang nang binian tadi hendak nikah, itu siapa walinya? Siapa walinya? Hakim. Lah, hakim. Nah, lalu si hakim itu siapa? Yaitu pemerintah. Siapa pemerintah? Jokowi kejauhan. Orang yang sudah dilantik oleh pemerintah. Siapa? Ya qadhi, naib. Ya ini nih. Di sini guru pasal Pak Jalil lah. Pak Jalil. Nah, gitu hakimnya, qadhinya nang itu nang wajib menikahkan. Gitu nang berhak itu, berhak menikahkan. Berhak menikahkan. Kenapa? Karena memang dilantik oleh pemerintah. Kada boleh si tuan guru ini menjadi wali kepada orang nang bebinian tadi. Tidak boleh. Guru nikahkan ulun nah dengan si An, kau terima sini tong, aku nikahkan di kamu. Kada boleh. Inya berdalil nang membuliakan tuh Rasulullah menikahkan. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali menikahkan. Tunggu dulu. Saat itu Rasul Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali itu statusnya apa gerang? Selain tuan guru apa gerang? Hah? Wulatul umur, pemimpin negara. Seorang apa pembakal aja kada? Hah, menikahkan? Lah, kada boleh. Lah, kada boleh. Nah, kita buka ikam dua marhalah umpama mana buka luas itu. Di sini ada kalau ke Tanjung buka. Di Tanjung tuh ada kada KUA? Ada kada? Ada, tiap kecamatan seluruh Indonesia ini ada KUA. Ada. Jadi kada KUA lagi diterapkan itu. Diterapkan. Jadi amun ikam tahu mendengar orang balik seperti itu tagur. Tagur lah. Tagur. Tuh amun ikam kada menagur bezina orang ikam dosanya lah. Tagur. Nah itu hakim. Makanya kadanya penglah anu jah aku kada nak menikahkan hakim ada naib ada tersinggung kada tersinggung sidin madangan lantaran kedesahnya gitu nah desahnya itu balik kali pindah mazhab kayak itu kan tapi kita lain bicara kita kan sepi gitu kalau pindah mazhab ya oke lah. Nah adapun tahkim itu orangnya hakim lain, qadhi lain, naib lain, KUA lain. Lalu datang bebinian laki bini kami ini aja sakada kesendangan lagi sudah pada miang kedua-duanya. Orang lain kadedat, walinya kadedat, siapa kadedat datang kepada seseorang. Nah, pian ulun angkat jadi wali ulun untuk menikahkan diri ulun dengan si Ahim. Nah, itu kau terima. Nah, itu tahkim ngarannya. Nah, itu kondisinya pada saat darurat. Kan hadisnya la yasihun nikah illa bisahidai adlin illa biwaliyin wa syahidai adlin, kecuali ada wali dan dua orang saksi. Nah, jadi perselisihan pendapat di antara kalangan mazhab ada nang boleh nang penting ada saksi, ada nang penting ada wali. Intinya apabila kadada wali kadada saksi keduanya itu kadada nang membolehkan kecuali selain mazhab az-zahiri. Nah, mazhab az-zahiri. Mazhab Daud az-zahiri. Jadi di situ geniai sidin membolehkan. Nang bininya langsung minta nikahkan. Nah, kada bawali kada saksi. Itu pun ditafsil oleh para ulama bahwa pendapat sidin itu ketika ketiadaan orang selain mereka berdua disebut dengan nikah batin. Nah, nikah batin. Lah kada boleh kada saksi kawinnya lain keluarga gudoh nikahi aku nah aja tukari aku sekian maharnya nikahinya sah. Nah Daud Az-Zahiri. Nah, tapi pendapat itu di luar kecocokan dengan mazhab 4 jadi kada boleh kita mengikut mazhab itu. Nah jadi di situ nikahnya itu syubhat menurut kalangan 4 mazhab ini kada sah. Nah, menurut Az-Zahiri dan itu sah. Nah, makanya kan al-hudud tasqutu bis syubhat. Had itu gugur dengan adanya syubhat, ketersamaran. Ini orang syubhat. 4 mazhab kada mensahkan, Az-Zahiri mensahkan. Ya kada? Mensahkan. Nah, makanya nikahnya itu dipadahkan zina kada kawa. Kenapa Az-Zahiri ada? Dipadahkan kada berzina, kati 4 mazhab kada mensahkan. Nah, syubhat wajib had kada wajib had. Kenapa? Karena kaidahnya al-hudud tasqutu bis syubhat. Kaidah apa? Had batasan
Had itu apa bahasa kita, hukuman-hukuman itu gugur kalau ada terjadi syubhat kada positif. Nah kayak itulah hakim menghukumkan sidang-sidang tuh apabila bukti kada kuat inya kada kau mempunis. Nah itu tutup kasus. Nah kayak itu tuh kada mudah-mudah ilmu hukum ini. Aku ya kada pernah lah kuliah atau belajar di pernah hukum ini, cuman pernah melihat gitu, nah, mendengar di YouTube tuh di TV. Jadi kada wajib had, tapi Ibnu Hajar berkomentar tetap ditegakkan had. Nah, tetap ditegakkan had, kena had juga orang nang nikah tanpa wali dan tanpa saksi. Nah, fatwa Ibnu Hajar, beliau mujtahid fatwa dan bisa diperpegangi. Nah, alasan sidin itulah kada wajib had, tetap ditegakkan had itu. Di situ khilafnya bukan lantaran kalangan 4 mazhab yang sudah diakui. Sementara Az-Zahiri itu kan kada diakui oleh kalangan saat dunia. Nah, lalu itu kada diiktibar. Makanya kita kada boleh mengikut Az-Zahiri. Darurat kada boleh. Kada boleh mengikut. Nah, kada boleh mengikut. Nah, nang mana kada ada kecocokan dengan 4 mazhab. Kalau ada cocok dengan 4 mazhab, kada apa-apa kita mengikut Az-Zahiri. Sama lawan Syafi'i pun berfatwa ya kan itu. Ini yang berbeda fatwanya itu dengan 4 mazhab, itu ada boleh mengikut. Nah lantaran kada boleh mengikut tuh fatwanya kada kau diperpegangi, dianggap batil, dianggap kosong. Nah boleh sidin itu bagi sidin mengamalkan pribadi, bagi sidin, tapi bagi kita kada boleh. Nah oleh karena itu karena kada dianggap, nah lalu kada dianggap subhat, fatwa itu dianggap ijma' ulama 4 mazhab, dan itu dihukumkan zina, lalu dihukumkan wajib had menurut Ibnu Hajar. Bisa. Nah fahiyya itu sumpah tadilah ala niyatih, atas niatnya hakim. Kada kau diwali-walihnya nih. Ngapa nang maksudku hakim? Gitu maksud terjadi. Lazil qasam ay al halif, bukan orang nang niat bersumpah. Fala ta'tabar niyatoh illa ta'atil huquq, maka tidak diiktibar niatnya orang nang bersumpah. Nah kada diiktibar, kada dipandang illa, nah wa illa, dan melainkan ini istisna da'atil huquq ay wa illam naqul kadzalik bi an a'tibar niyatul halif la batalat faidatul iman wa da'atil huquq id kullu ahadin yahlifu alla ma yaqsid, ke situ kembalinya. Wa aidan li khabari Muslim al yamin ala niyatil mustahlif. Nah ay wa humila al qadi li'annahu alladhi lahu wilayatul istihlaf. Ya kalau qadi itu sebagai wali, wakil daripada terjadinya sumpah tadi. Habis matlabun, nah banyak lah situ gini matlabun lah. Idza sadaqal mudda'i fi da'wah duna ma idza kadzaba bi an idda'a bidainin qad abra'ah minhu aw adah wala bayyinata masalan fa inna fi hadhil halat tanfa'u tawriyah min al mudda' alaih wallahu a'lam. Situ gini wa naqal barabaina.